Kali mati, autonomous state la implement vek nangpo. Lapen hadak kachethai dunji abangke ilitum asar aphan ke ning pi nangne. Te Amarsing Tisso asonson ke kosonlo. Non ilitum pini amei along ta jongsi BJP along kacherapdun akorte ingjir do pulo tangte laso neli kaningje pon alam abangke nanglitum ta chini pon peme tha. Lasi thekse abang phusi toidun nangji. Hadak ke Hindi thekthe, English thekthe aphan ke to ke ilitum kanglong hem kelong le. Aru chini pe. Ilitum asar ke Indian Constitution India along aron di ilitum tribal hai ilitum haladak suli a constitution lo ilitum tribal nai aron si dokoklo. Lasi non ilitum pahai the, ilitum asar aphan pahai dun thekthe pulo tangte ethang akesung ke ilitum non kedamtang akesung ke aphi alam lo. Lake mel meeting along ta than pon bomlo. Lasi ilitum matha peme nangji labang ke. Lasi ilitum thekse a candidate aron chini pame a candidate si toidun nangji. Lapen ilitum ning kethepik athe J I Kathar hemprek vanvekji. Neli ke semetang deh. Athe hemprek vanvekji. Neli ke yong nam hip abang ke lahelo. Ilitum North East MP do-an aphan alang convince. Dei, inutvet pen ke hadak chedan un-e mati di. Lasi North East ilitum tribal state side lo North East ke. Dei, Assam pen bahera ke. Dei, lasi seven state do. Ilitum state throksi do. Lasi a state tin along ta MP banghini, la Assam pen bahera ke banghini, banghini inut lason dolo. Lasi la tribal MP do-an aphan abang ke ilitum autonomous state kepalongji aphan halahai tribal MP do-an aphan alangli convince po, chingki po, chethan po, ilitum hemprek kehang along nangpasapur dun. Lahelo ilitum ning karong nangji ke, ilitum asar aphan abang ke. Dei, lasi nanglitum manghuri, ni atum. Lasi non kelangji abang ke, lahelo, apen ilitum manghuri pin pensi, a-vote ta jok nangpo, lasi lahelo, ilitum symbol sitame, ilitum aphrang ke cross ready. Cross ke non ke kalidetlo. Lasi non abang ke kesi si longlo. Lasi ilitum manghu athai le aphi si aber hedi. Alangli amen hadak dolo. Angbong kali, ajak kali angbong pini ne jongsi dolo te ilitum kukiri tap ta manghu dam lap titi ke di. Non ke nanglitum ning chipi pame kanoi. Ho aphi si lo, nohok ta lang nangnelo. La aphi si, kesi ajan dopo, hadak le nanglitum bernoi. Apen ke ber chek pen nanglitum ben men vangri. Dei, lasi haladak isi signal lui. Halaso signal vangve tik ke nanglitum nang-olai ri. Apen real assistant dopak tahai hadak. Laso kacharting. Nangli ber ber lo pulo nangle halaso real pu nangcharting tahai. Nangcharting pen. Nangli konat si jo. Nangli keber PCC ber lo ke di. Ada halaso real nangcharting ahut. Jo BJP pudung phun dokok. Ba Congress aripak dokok. Pulote nanglitum loge loge complain pinai. Phere ri lo. Lake nanglitum jaja kong lo lake. Haladak ilitum keber laso nangcharting, nangli kisi si berlo, charting det pen, kisi arjan si dak theklong nangpo. Kali pulo nang kaprek arjan si dokok pulo tangte nanglitum loge loge complain pidetnang. Lasi neliphi sitame korte atum do.